bishitse jo rede namwe ndabahumurije jewe ndabivuze nk'umukozi w'Imana. Imana dusenga iyo nasenze nta ntambara mu gihugu cy'u Burundi, ndabisubiyemwo. Sindabivuze ngo ndi umukuru w'igihugu, sindabivuze ngo ndi umushinga amateka, sindabivuze ngo ndi umunyapolitike wowe ibina ndabivuze nk'umukozi w'Imana. Imana ivyo igomba ku Burundi ni vyiza. Pamela, ukurikije iryo jambo karaba n'igihugu dufise no munsi n'ingabo z'igihugu dufise no munsi, urabona yuko ari umugwi w'iterabwo wahovaza ugatera igihugu hamuka ugatsinda igihugu cy'u Burundi n'ingene ciyubatse n'ingene gisanzwe gitunganije no munsi? Nagomba ndabahumuriza gato. Twebwe iki n'igihugu kirimo leta, kandi leta yubashe, leta atari umwana. Igihugu si cyane. Rero iyo umuntu umwe yaduse akavuga, zamureke abavuga bivugira. Iki n'igihugu ciyubashe, iki gihugu sakagwi, iki n'igihugu kitari umugwi w'abaroberi, iki n'igihugu inzego zose zipanze, kandi turizera neza yuko abavugira kure yaco tubareke bavuge, ariko uzo kwiyemera azokwegera imbibe hama nazomenya yuko igihugu cy'u Burundi cubakise. Igihugu ni kintu kirimo amamiliyoni n'amamiliyoni. Rero umuntu umwe ko aravuga yuko yogira ico akoze ku gihugu hama ngo umutekano ngabane, je nibaza yuko ikibazo afise ntaco tuzi, ariko biga n'imvugo kandi nawe nyene arabizi yuko adashobora gufata igihugu. N'abari ku butegetsi murazi imyaka bagwanye na leta yari ihari, kandi aba bari ku butegetsi nabo nyene bari bafise inguvu, ntibari abana. Leta yari ihari, yari ifise inguvu, ariko kubera bose bari abagabo b'inguvu bace bahitamo kuja mu biganiro. Rero yo kumviriza umuntu yahaze, umuntu yagize amahirwe yo kuba hakurya kure y'igihugu cy'u Burundi, hama cyangwa umuntu yironderera nk'ama views akavuga ayamuhe, ngabo nagomba ndabibira akabanga yuko ivyo byose biragoye, ni binyoma. Je ndavye inguvu CNDD-FDD yari ifise, nkaraba inguvu leta yari ifise muri kiriya gihe, hama bose kubera bari abagabo bashoboye bakaruha bavuga ati no, reka twicarane tuyage. Rero imigwi yindi yavuse hirya yejo zirya mvugo zabo n'uburenganzira bwabo mugabo je sindabiha agaciro cyane, ahubwo nari kubatumira kugira ngo baje hamwe, aba diaspora, abarundi bose bari hanze mu bihugu byo hanze, hako kwigira umugwi ukuza kugwanya, ahubwo nibagira umugwi woza uzana inyishu y'ibibazo dufite mu gihugu. Ko bagiriwe n'amahirwe bakaba bari muri ivyo bihugu vyo hanze, abo bafise ubuzi n'uburyo nibabishire hamwe, bace barondera inyishu muri bimwe nk'ibibazo dufise nga mu gihugu. Buryo umurundi w'umutima ari hanze, n'umurundi ariko ari yumvira ati mbega hokogwa iki kuri iki na kiriya, kuko igihugu ego dufise ibibazo bitandukanye. Rero umwe wese narabe ico yoshobora agiterera. Ariko kandi ndababazwa n'umuntu avuga ngo turaje ngo dukure ku intwaro ya CNDD-FDD. None abariko barakora amakosa na CNDD-FDD bose. Kandi kini naco iyi ntwaro nari ya CNDD-FDD, saba CNDD-FDD bonyene bari mu ntwaro, kandi sibo bonyene bakora. Rero amakosa tuyata ku muntu. Ndabaramukije abakunzi ba Teredora Richesse, nizire yuko mumeze neza, abo bitezeza mukomeze mwihangane, Imana iri kumwe namwe, kandi Imana ntizonegwa no gukemura ibibazo byanyu. Jewe nitwa Aloys Sniper, ariko mfata akanya ndabashimira kuba mama mubana natwe umunsi ku yundi, mukadushikikira misi yose, kubagira n'umugisha. Niyo mpamvu nongera ndababwira ngo Imana ibahezagire cyane. Uno munsi rero nkuko mubona imbere yanyu, twongeye kugirirwa amahirwe novuga ngo adasanzwe, twatewe iteka n'Imana ryo kubona n'umwe mu bantu bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, n'umuvyeyi mwiza cyane, ni n'umwigisha novuga ngo ahambaye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Umukeneye ko yo kwigisha uzotubwiye tuguhuze nawe, arafise biblioteke muhira, uzodusome ibitabo, afise n'umunyabwenge akomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi dufise. N'umuvyeyi rero ntoshobora kuvuga mu izina bitewe n'ingene ndamwubaha. Mawuje no gusabuka twibwiye ukabibwira abatari bakuzi, kubera ko sinoshobora kuvuga mu izina. Murakoze cyane, kandi ndabahaye n'ikaze muri bino biro vya Migrebu.
murakoze kuba mwahashise. Yego. Mu mazina nitwa Madame Karimunda Sabine, abansanzwe n'umukozi w'Imana, ndi umuvugabutumwa nkaba n'umwigisha. Yego. Muri y'amabango 5 avugwa muri Bibiliya. Ama uko nabibabwiye birashika. Imana ikanyikorako ikampa ama message. Yego. Ego hama ikindi nsanzwe ndinu ni cegera cy'umunganizi muri Oricom, secrétaire général adjoint. Nico nikindi gikorwa nkora. Yego. Ishiramwe rigwanye biturire no gusesagura itunga ry'igihugu. Ngira mwaregeze kutubona muri conference twarimo de presse. Yego, turabonye cyane. Yego, na cyane nkaba nkunda kwigisha ikigwa cy'uburongozi busuku. Iruhande y'ijambo ry'Imana turigisha n'ikigo cy'uburongozi busuku cyane gose. Bigatuma tuguma twumva amakuru novuga ngo hanze y'igihugu mu micungararo yuko hari yindi iri kiriyo bakakugira ngo ize gukuraho intwaro ya CNDD-FDD. Aha ndatanga akaroro nko ku mukobwa umwe yitwa Pamela, avuga yuko yagiye kwifatanya na Rede Tabara agasiga akazi kiwe muri Canada akaza muri Rede Tabara akemera kuja mwishamba kugira ngo ashiremo inguvu aze gukuraho ino ntwaro. Mbese mwebwe nk'abantu mumaze kumenya ubuzima bw'igihugu canke muzi ibijanye n'intwaro ibereye musanzwe muravyigisha, ubona yuko nka Rede Tabara iramutse igakuraho CNDD-FDD canke urya mukobwa Pamela, urabona yuko nawe yoza akatwakira igihugu ciza canke urabona ko yobishobora akabishikako? Ico nobaza kuvuga imbere ko ndabishura nuko twagize Imana uno munsi ituma tumana ko amakuru garateye imbere. Murabona ko dufise za YouTube, za Facebook, za Instagram, za TikTok n'ibindi. Hariho n'abantu iyo bagomba kwinezereza, iyo bagomba kumenyekanisha kugira baronke ama views, umuntu arashaka kuryama yumva ati je nkeneye ama views, akaca vyuka mu gitondo akacagira utuntu nyene kugira yandikishe. Rero je nibaza yuko ibi bintu byose dukurikirana mu ma TikTok, mu ma YouTube, nk'abene gihugu nk'abanyagihugu turi nga mu gihugu cyacu twe tuzi byinshi kandi tubona byinshi. Hama umuntu nk'urya umbwiye yitwa Pamela, ni uburenganzira bwiwe. Ni uburenganzira bwiwe, ivyo avuga biramuraba. Hama kandi guhitamo guheba akazi akaja muri uwo mugwi afise impamvu. Ni umugambi yagize imbere kubijamo yarabanze kuvyiyumvira. Rero nta muntu sinomucera urubanza kubera afise impamvu. Izo mpamvu ziwe arashaka kuzozishikako cyangwa ntazishikeko. Ni uburenganzira bwiwe. Ngerageje gukurikira ijambo nyakubahwa nyakwigendera Pierre Nkurunziza yavuze ngo uzotangura intambara izotangurira ihereri. Pamela ukurikije iryo jambo karaba n'igihugu dufise uno munsi n'ingabo z'igihugu dufise uno munsi, urabona yuko hari umugwi w'iterabwo wahovaza ugatera igihugu hamuka ugatsinda igihugu cy'u Burundi n'ingene ciyubatse n'ingene gisanzwe gitunganije uno munsi? Nagomba ndabahumuriza gato. Twebwe iki ni igihugu kirimo leta, kandi leta yubashe, leta atari umwana. Igihugu si cyane. Rero iyo umuntu umwe yaduse akavuga, zamureke abavuga bivugira. Iki ni igihugu ciyubashe, iki gihugu sakagwi, iki ni igihugu kitari umugwi w'abaroberi, iki ni igihugu inzego zose zipanze, kandi turizera neza yuko abavugira kure yaco tubareke bavuge, ariko uzo kwiyemera azokwegera imbibe, hama nazomenya yuko igihugu cy'u Burundi cubakise. Hama kuvyerekeye umuntu nko Pamela nuko nababwiye je sinomucira urubanza, n'uburenganzira bw'ivyo ko arakora byose. Iyo turavugira igihugu apana kugufatanya igihugu n'umuntu, ni nkuko namubwiye vyoshika mugahitamo kuvuga ivyo mushaka nk'umuntu umwe. Igihugu ni ikintu kirimo amamiliyoni n'amamiliyoni. Rero umuntu umwe ko aravuga yuko yogira ico akoze ku gihugu hama ngo umutekano hungabane, je nibaza yuko ikibazo afise ntaco tuzi, ariko biga n'imvugo kandi nawe nyene arabizi yuko adashobora gufata igihugu. Kuko muribuka n'abari ku butegetsi
murazi imyaka bagwanye na leta yari ihari kandi aba bari ku butegetsi nabo nyene bari bafise inguvu ntibari abana leta yari ihari yari ifise inguvu ariko kubera bose bari abagabo b'inguvu bace bahitamo kuja mu biganiro rero yo kumviriza umuntu yahaze umuntu yagize amahirwe yo kuba hakurya kure y'igihugu cy'u Burundi hama cyangwa umuntu yironderera nk'ama views akavuga ayamuhe encore kandi ku gihugu azi yuko ejo ashobora kuzotaha nimba ari umurundi kazi ndazi ko azotaha rero afite na mama we yigisha muri kaminuza y'u Burundi nimba Pamela ari umurundi kazi cyenda nzi ko azotahuka mu gihugu cyo cy'amavukiro rero nubwo yoba yashavuye nubwo yoba yababaye no kwiga ingene amashavu yacu tuyajera amashavu yacu tuyagenza buhoro hama umuntu akavuga makeya kuko igihugu n'igihugu n'umuntu n'umuntu uko biri kose ndazi ko Pamela azotaha kumbura azoronka n'umwanya wo gusaba imbabazi abarundi kuko iyo tusiga igihugu cy'u Burundi kuri tukabarundi bari mu gihugu iki gihugu kirimo abagabo kandi biriko biraba twese turabibona kandi turizera yuko umuti w'ibibazo bihari uzogenda uraboneka buhoro buhoro kuko ibibazo ntibiri mu vy'igitoro gusa ibibazo si iki kibazo bagije mu vy'amasoko ariko arasha kandi umenye yuko uri mu gihugu ukumva ngo ari utugwi turi hirya no hino turiyumvira konona burya turi inyuma y'igihugu tuba dufise n'abantu indani mu gihugu rero iyo bafise abantu indani mu gihugu nabo nyene bishika birashoboka bagakorana nabo bantu babo bari ngaha kugira bagire ivyo ico no kwita sabotage simbone ngene no cita mu kirundi ego cyangwa kugira ngo berekane yuko bahari canke kugira ngo babashigike yabwiye ati twe turahari turi ngaha ni mwaza tuzobakira mugabo nagomba ndabibira akabanga yuko ivyo byose biragoye ni binyoma je ndavye inguvu CNDD-FDD yari ifise nkaraba inguvu leta yari ifise muri kiriya gihe hama bose kubera bari abagabo bashoboye bakaruha bavuga ati no reka twicarane tuyage rero imigwi yindi yavuse hirya yejo zirya mvugo zabo n'uburenganzira bwabo mugabo Jesse ndabiha agaciro cyane ahubwo nari kubatumira kugira ngo baje hamwe aba diaspora abarundi bose bari hanze mu bigo byo hanze hako kwigira umugwi ukuza kugwanya ahubwo nibagira umugwi wozuzana inyishu y'ibibazo dufite mu gihugu ko bagiriwe n'amahirwe bakaba bari muri ivyo bihugu vyo hanze abo bafise ubuzi n'uburyo nibabishire hamwe bace barondera inyishu muri bimwe nk'ibibazo dufise nga mu gihugu buryo umurundi w'umutima ari hanze n'umurundi ariko ariyumvira ati mbega hokogwiki kuri kina kiriya kuko igihugu ego dufise ibibazo bitandukanye rero umwe wese narabi ico yoshobora agiterera ariko kandi ndababazwa n'umuntu avuga ngo turaje ngo dukure ku intwaro ya CNDD-FDD none abariko barakora amakosa na CNDD-FDD bose kandi kini naco iyi ntwaro nari ya CNDD-FDD saba CNDD-FDD bonyene bari mu ntwaro kandi si bo bonyene bakora rero amakosa tuyata ku muntu amakosa ntushobora kuyata ku bantu tuyata ku muntu hama rero umwe wese aherereye ahamagariwe kubaka ahamagariwe kugira icyakoze hama muhumure nta kagwi kazova hanze kaze gutera Burundi twe dusenga turavyemeza kuko Imana irakunda Burundi cyane kandi iki nigihe cyuko Burundi bugomba kuja mu bihe vy'impemburo mu bihe vy'ubutabazi kuko nibihe tumazemo nibihe nico kimwe n'intambara intambara si amasoro gusa burya ibi bintu dutondera ibi bintu nyene ubona vyaduze ibeyi ibi biciro bidafise biduga ku munsi nayo nyene n'intambara nubwo atamasoro arimo nubwo atamabomba arimo rero dufise Imana ikundi igihugu cyacu je nk'umukozi w'Imana nkaba ndumwe mu bigisha ivy'uburongozi kandi nkakurikiranira hafi ivyerekeye ivy'igihugu canje ndemeza yuko atantambara iriko irategurwa n'ijuru ntizoshigikira ivyo bintu
wabivuze neza, sokuru yaradusigiye umugani wahora uzotangura intambara wahora ari perezida w'igihugu ati uzotangurira intambara uzotangurira aho yayitanguriye amherera aho nyene kandi nje notera kama Abarundi nibifuze kuzana intambara mu gihugu nk'iki gikeneye kubakika, gikeneye gutera imbere. Tuwo turitegurira iterambere ridasanzwe, rero uce wiyumvira abozana intambara nk'ubu muri iki gihugu aho tugeze, bakazana intambara yo kugira ngo Abarundi bahunge boca bunguka iki. Nibaze nyabura tubaka igihugu. Ari akajambo kamwe waruvuze ngo katwebwe dusenga nibavumura Abarundi twazi ko atantambara iteba mu gihugu. Dusanzwe tunabizi wewe uri umwe mu bantu bavuga ngo usanzwe werekwa. Kuba hari ikintu weretswe ku gihugu cyacu? Twe Imana dusenga, ni Imana ivuga, ni Imana itanga ibimenyetso, ni Imana buga ahanini iyo ukurasenga urumva muri wewe ijwi ryo mu mutima urumva ko wemeranije n'ivyo wakurasenga. Jewe ndabisubiyemo nk'umukozi w'Imana kandi nk'umurundi kazi aharanira amahoro n'ubumwe n'umutekano, yifuriza igihugu ciwe ineza yuko atantambara izoba nga muri iki gihugu. Ibi ndabivuze mpagaze neza nk'umukozi w'Imana yemera ko akorana n'Imana y'ukuri. Ntabwo bafise bishitse je Rede Tabara namwe ndabahumurije jewe ndabivuze nk'umukozi w'Imana. Imana dusenga iyo nasenze nta ntambara mu gihugu cy'u Burundi, ndabisubiyemwo. Sindabivuze ngo ndumukuru w'igihugu, sindabivuze ngo ndumushinga amateka, sindabivuze ngo ndi umunyapolitike wowe ibinabi ndabivuze nk'umukozi w'Imana. Imana ivyo igomba ku Burundi ni vyiza, ariko abantu bafise intambara mu mitima yabo ni uburenganzira bwabo. Abantu bifuza kuza gutera ni uburenganzira bwabo. Abantu bifuza kukonona ni uburenganzira bwabo. Ariko twebwe natwe iyo dusenga kandi twemeranya nayo, jewe umutima wanje uri mu impwemu y'Imana, umutima wanje ndiko ndasenga, nta munsi n'umwe ndabona ngo turiko turasubira guhunga. Kandi mu byo dusengera turasenga tuvuga duti Imana, Abarundi turarushe n'intekera ku mutwe, turarushe n'ubwicanyi, amaraso yamenese ni menshi, amaraso ataka ijoro n'umurango ni menshi cyane. Hari hagezaho natwe tunezerwa, Abarundi twitegurira kugirane gufatana mu nda. Rero abasotorana ntibazobura, ariko ndabaremesheje, ndabisubiye nk'umukozi w'Imana. Nta ntambara mu gihugu cy'u nta Barundi bazosubira kandi kwikorera imizigo ngo bahunge. Abamaze kuyitekera bayitekurure vraiment baba amahoro. Tubanaye dusengera amahoro mu gihugu, kuko amahoro niwo mushinga wa vyose, kandi uko tuzubana dusengera igihugu niko n'Imana yacu tubandanye ikora. Abavyifuza barahari n'abamaze kuvyitegura barahari, ariko ndagomba ndabahumurize bamenye ko atantambara iri mu Burundi. Ejo mu gitondo Rede Tabara yozinduka itera mu gihugu cy'u Burundi. Iryo jambo usubiramo kandi ukarivuga nk'uko warurivuze. Imana ishime ko batazozinduka batera. Imana ishime ko batazozinduka batera. Ndazi yuko ariho n'Abarundi benshi bari hanze bifuza yuko boza kugira ngo bahindure ibi na biriya bivaye n'ingora n'ibibazo biri mu gihugu. Baruzuye barahari, abifuza ineza y'igihugu barahari. Nabo wumva bavuga ngo tuguma tuze dutere, herega imvugo n'ingiro sico kimwe. Yarigi umuntu avuga kubera ishavu cyangwa kubera abona ibinabire cyangwa kubera yumva ibinabiriya, ariko maze kwinjira mu gihugu akaca abone ukundi kuri, akaca yumva ivyumviro birahindutse. Rero nejo sinzotinya kubisubiramo, kandi ndaremye nta Rede Tabara kuratera igihugu. Ndeyo muvuze Rede Tabara ngo mushaka kuvuga iki? Rede Tabara nakabwi navuga ngo n'abantu bagiye hamwe barakora ishaka, navuga ngo sinzi ko no byitwishira mu cyangwa umuhari bati twebwe dukeneye gukora intwaro ya CNDD. Kandi ikindi naco no kwibutsa yuko na senere yaramaze kwinjira ishyamba irongowe na Aloyizi Nzabampe. Naho nyine bashaka gukora iyi ntwaro. None abo bagabo umva niyo bakija mu ishyamba cyangwa bamaze igihe mu ishyamba? Barinze babigaragaza biboneka yuko bamaze igihe. Yego.
Cerebaza yuko abo bagabo nabo nyene ari abarundi n'abarundi cyane kandi amahirwe dufise nuko umukuru w'igihugu yamariko arasemerera avuga ati abarundi nibaze tubaka igihugu nibatahe. Rero umuntu akunda igihugu ciwe ntagihabuza umuheto wabu araza akaca ashikiriza iciyumviro ciwe akaraba ko bacakira cyangwa ko batacakira. Ariko je nisinibaza yuko umuti w'ibibazo dufise mu gihugu ari uvyo gufata umuheto. Rero baza yuko nabo nyene mu gukunda igihugu cabo bazorondera indi nzira kugira ngo bahunguke baze mu gihugu tubaka igihugu twese, ariko atari inzira yo kwinjiza igihugu mu ngorane ngizo, kuko yuko urategura intambara nubuzi uzofa nuzosigara. Kandi umenye yuko iyo umuntu akwinjiranye uramwitegurira, kandi iyo umwiteguriye sinibaza yuko uzova hanze ko yonesha wazosanga mu gihugu. Ariko ndashima Imana ndabisubiyemo, nubwo abo barundi bari hanze bavuga ayo majambo yo kugira ngo baze gutera uburundi bwabibarutse uburundi bwabo ngo kubera ibi na biriya, nibaza yuko Imana dusenga izobahindura ivyiyumviro bazoze tubaka igihugu atamaraso arinze guseseka. Yego nuko Madame Sabine ndagushimire kuri bino bibazo gerageje kutwishura neza cyane. Akandi kabazo rero nshaka kono kubaza, uri umwe mu badamu novuga ngo bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi bagaragaza imbaraga zabo cyane, ariko twaba dufise urundi ruhande rw'abandi bamama bikumira cyane, kandi nabo abo bamama bafise ikintu kinini cyane botira mu iterambere ry'igihugu. Mbese nakaye muhereza abandi bavyeyi bagerageza kwikumira cyane bakubona ikumenga ntaco bashoboye nabo. Mu gihe tubona wewe uri umuvyeyi kandi uhangana cyane kugira ngo igihugu kimere neza kandi ukabigaragaza cyane, bajya abandi bamama rero bigunga cyane babona ko ataco bashoboye, ni buhe butumwa bahereza cyane n'ikihe cigwa utegura kuri je nagoma ntera kamo abamama cyangwa abakobwa bageze mu bigero aho bageze aho bari hose, biyumve ko bashoboye, biyumve ko aho bari hose bagomba guharanira ineza yacu, ineza y'imiryango, ineza y'igihugu. Ntibigire basinda bibazo, kuko iyo wigize sinda bibazwa ejo barashobora kugufatira ingingo itakunezera kubera yuko wigize sinda bibazo. Ariko tumenye yuko ibibazo byose turaba, niduci ruhande kandi nitugira ubwoba. Burya abamama turashoboye cyo kimwe n'abapapa. Rero nibahaguruke na cyane cyane muri ibihe mumva bariko baritegurira amatora y'umwaka uza. Ndabateye akamo abazoba babishoboye biyandikisha, hama abandi bakenyezi babashigikira, kuko cyo turavye igitigiri cy'abakenyezi n'igitigiri cy'ugwaruka muri benshi cyane. Natwe abakenyezi turi benshi, hamwe hoza abakenyezi bitoza mu nzego zitandukanye, ndazi yuko abakenyezi tubashigikira nabo nyine boja mu ntwaro, kandi nk'uko bihari, ariko turakeneye yuko vyiyongeza. Igitigiri gihari turagishima, mugabo bamwe vyokunda tukaronka n'ibindi biti birimo abakenyezi birenze bihari, tuneze tukabona nk'umukuru w'igihugu wabaye umukenyezi. Ivyo vyose Imana irabishoboye, nibiyandikishe bitoze. None habaye amatora harimo turi muri demokarasi. Amatora arimo ukuri, hama rero abagore bakiyandikisha, biyandikishije umugore aramusasinze bazaye kuzosingwa atazokwanga, mugabo mugihe batiyandikishije akiyandikisha abagabo bonyene, hama umugabo gatsinda, tuzokwemera. Ariko kandi tumushigikire, kuko abagore bazoba basigaye tuzoja mu nzego zitandukanye, hama dushigikire uzoba yemejwe n'abanyagihugu. Madame Sabine, uno munsi uramutse bakugize umushinga amateka wovyemera? Rega burya kuba umushinga amateka uba wizewe n'abanyagihugu. Yego. Abanyagihugu impamvu ndabivuze nuko hari ikiganiro kimwe twakoranye nkabona abantu bavuga ati umumama barakwiye kumushyira mu nama y'amashinga amateka, arase ikintu kinini yoterera mu byumbiye. Niyo mpamvu kino baramutse bakugize umushinga amateka wovyemera? Burya igihugu kiyamuseki kwizeye aho kigushira nushaka kuhanka n'uko n'igihugu cyawe. Hama rero kuri ico kibanza cy'ubushinga amateka ni kibanza mu bisanzwe
cyo kuvugira abanyagihugu. Rero abanyagihugu uramuse witoje abo banyagihugu bakaca bagushigikira hama ukaronka ayo majwi ashobora kuhaca. Ico ni kibanza cyo guserukira abanyagihugu kandi ico bagushikanye kuri ico ukabankira ubu n'umuhemu. Ariko kandi natari ngaho nawo woja mu inzego zari zo zose bagushizemo uko igihugu cawe ubwiza kwitanga ugakorera igihugu cawe hama kandi na cyane cyane ukavugira abo banyagihugu batagira abo bavugira. Yego uno munsi rero uramutse ubaye nk'umukuru w'amashinga amateka niki kintu cyambere wokwihutira guhindura muri no ntwa turabona canke mu bino bintu turabona mu gihugu cyacu cy'u Burundi? Dufise ingorane turavigisha mu burongozi. Abarongozi kenshi iyo umuntu ashikiri mu burongozi muri mu giti runaka acabona umengo agiye kugira ngo bamuterure, ariko umurongozi yabwiza kugenda amenye yuko agiye kwikorera abandi. Nk'umurongozi musuku sinoshoka mvuga ngo mbeno cankori kuko nabari kuri ico kibanza buge bariko bakora ivyo bashoboye. Icambere je noshika kwanza turaba amategeko ahari, mbega avuga iki, mbega kuvyereka abenegihugu cyangwa abanyagihugu amategeko avuye kugira ngo aba banyagihugu bogorore cyangwa abanyagihugu nabo nyene ivyabo bifata umurongo runaka. Kuko je ndemezanya n'abandi yuko igihugu cyacu gifise amategeko meza, gifise amategeko meza atandukanye, ariko kandi umuntu wese ayakurikiza uko agomba cyangwa umuntu akayasoma uko agomba. Rero biga bibanza ni bibanza tudashobora kuniganiramo, ariko ahubwo iyo ugiye kuri ico kibanza umenye yuko ugiye kwikorera abanyagihugu, ugiye kuba umusuku w'abanyagihugu. Bisigura yuko rero sinoshoka ndakubwira ngo je noshika nkora ibi kuko si jewe ngiye gukora ivyanje, ngiye gukora ivyo abanyagihugu bazoba bakeneye, ivyo abanyagihugu bazoba babuze, kugira ngo tubivuge tubishikirize hama abajejwe kubitorera umuti babitorera umuti, kubera tuba tumeze nk'abavugizi b'abanyagihugu. Hari akantu wari wavuze mu kanya ngo abamama muri benshi ntihagira umumama umwe basiyoseruka nawe yandikisha mu matora muzomushigikira. Nta kuntu wowe kwiyandikisha n'abandi bamama bakagushigikira? Ivyo uba ari umugambi. Iyo ni projet, ni umugambi munini cyane, ni umugambi usaba gufata umwanya wo kwiyumvira. Ni umugambi burya ibyo wumva ngo ni ibiti, ntugire ngo ibiti byose biba biryoshe. Ndakunda gukurikirana umukuru w'igihugu wa Ibrahim Traoré wa Burkina Faso. Yavuze yakunda kuvuga akantu kavuga ngo kubona jewe nemeye ubuto bwanje bansohokana banjana bakaca bantahana bakaca banjana aho bagomba panaho ngomba, sinabigiriye ubusa. Sho kwemera ko igihugu canje kimererwa nabi. Ako kantu yo ndakumvise karanyubaka cyane. Rero ako kantu nakantu ngomba gutera kamo uwari we wese. Twebwe igikuru suko toja kuri opposition, ariko igikuru nuko umuntu wese aho uzoburi umve yuko ugomba guharanira ineza y'igihugu cawe n'abakibamo. Hama ico mubajije ni kibazo kitoroshe kandi coroshe. Nawe we wo guhakagyo kukwiyandikisha muje mu matora ntayo oyajamo, ariko rero ari ibisabwa. Rero ibisabwa mu gihe bihuriranye utabikwije ntushobora kubijamo, zo kurateza akajagari. Ariko ndizira neza yo kubikwije. Ivyo ibisabwa ni vyinshi cyane, akaba rero n'amafaranga atagira uko angana. Tuvuga ngo ntagira uko angana mugabo kuba yafise ni make, ariko kubatayabona abo yakura si make. Ivyo byose ni ibintu
biba bihari ubikwije urashobora kwitoza utabikwije ushigikira abitoje ukaraba ufise imigambi myiza ukamushigikira hama ibisigaye aho uzoba uri hose ukaba uri umuntu uharanira ukuri uharanira ineza y'igihugu urwanya ubunyonyezi urwanya ivyo vyose vyoza vyononera igihugu cawe kuko jewe ntababesha muri jewe hariho ukunda igihugu mu buryo budasanzwe nico gituma sima mparanira ibiti cyane ariko mba mparanira kuronka aho mvugira kuronka aho nkeburira abandi kuronka aho noshigikiza ivyumviro vyanje abari hirya no hino kugira ngo twese iyi neza y'igihugu tuyibone co kimwe kandi amahoro umutekano ubumwe nta n'umwe atabikeneye ni vya twese iyo rero tubishigikiye iyo rero tuvyumvise kumwe tukaca turengera ibiriko biraba ni kimwe muri vyinshi abarundi dukeneye rero ntitubone ibibazo gusa biriko biraba mu gihugu burya rero ni vyiza biriko birakorwa muri iki gihugu nubwo abantu batariko barabibona directement kuko iyo habuze ikintu c'igitoro n'ikintu uwo ari we wese abwiza kumenya abwiza kubona mugabo kandi twizere yuko uko biguma biba binanirana ariko n'ababijeje bariko bararondera iyindi nzira yo kubironderera umuti kugira ngo umunsi umwe igitoro kizoboneke hama umunsi umwe ibi vyuko amagareri amasoko agumasha agasakisaki babironderera umuti wavyo hama n'ibindi bibazo bitandukanye duhereye mu bisata biba bijejwe ivyo bikorwa ego icyo nibaza rero ndashaka kubaza cyane kano kabazo ati nakahe kamaro k'abantu novuga ngo bayerura bakavuga ibitagenda neza mu gihugu nubwo novuga ngo bamwe baca babita basira igihugu ugasanga iyo umuntu aravuga ati igihugu cy'u Burundi ibintu bimeze ukuntu byarononekaye ukuntu ukaca usanga bamwe bari kuvuga ati mwebwe murabasira igihugu mbese we nk'umuntu wigisha ibintu bijyanye n'uburongozi busuku nakahe kamaro ku bantu bavuga ibintu biri novuga ngo positive ku bantu batuka igihugu cyabo bivanye n'ibihe tubamwo cyane ibihe turahitiramo John babwira yuko nabagije akamaro kabo ku gihugu abavuga ibitagenda neza mu gihugu abavuga ibitagenda neza akamaro kabo mu gihugu abavuga ibitagenda neza barafise ico bamara kuko baba bariko barakebura mugabo nukuraba mbega ndiko ndakebura mu nzira yihe inzira yo gukebura si inzira yo gutukana si inzira yo gushira isoni kuko ibitagenda neza mu gihugu kubivuga n'ibisanzwe kandi tubizwa kubivuga iyo tutabivuze kumbure n'ababijeje ari igihe batabimenya rero iyo tubivuze tuba turafasha ababijeje kugira ngo bikurikiranire hafi bace babironderera umuti barondera inzira yo kugira ngo bigende neza rero abo bantu babona ibitagenda neza bakaca babivuga ni ukuri ni vyiza ariko turabe mbega tubishikiriza gute bugiye kuvuga ibitagenda neza mu gihugu n'ingene ubishikiriza ni ibintu bibiri bidasa hariho kubishikiriza ukabishikirizanya n'ishavu none je muko murambaza mubaza yuko ibitagenda mu gihugu ntariko ndabibona tuba turabigani biruzuye birahari ariko rero nibiko biyagenda neza rero ivyo bitagenda neza twige ingene tubishikiriza tubishikirize dutekanye tubishikirize mu ndero tubishikirize tudatukana kuko abo tubibwira nabo nyene n'abantu nkatwe kandi iyo bavyumvise baba bakebuwe iyo rero tubakebuye nakaryo keza kugira ngo nabo nyene bikubita gashi bace batangura rero gukorana bakoresha ama service yabo ababijeje kugira ngo barondere icoko ariko mu gihe tubishikirije dushira isoni dutukaba dutwara burya umutegesi umwanka umwemera akigutwara bakomeye abari hejuru yawe abagufitiye kububasha
n'ubushobozi bwo kukugenza uko ashaka nawe uri kure y'u Burundi abishase arashobora kuvugana n'igihugu rimwe ukazobona barakureruye bakuzanye rero notera kamo abantu bababazwa n'ibibazo biri mu gihugu ko birahari nivyo twe tubibayemwo tubizi gukuruta abari inyuma y'igihugu turabibona